So ngethemba uzayenza le. Uza kubhatala please ndiyacela. Ntombazana khona into funeka usenzele. So wena imakhe uzoqathisa imali. Njengoba etshile umjida fethu, cela uzophula inhliziyo ezalayithi ndacela. Ziyazimisa apha ekasi ziphakamile zibona ngathi ngokuleva zona. Yabo ke mna ke into endicelayo i-1 cela uzophula inhliziyo qha. Yenza ngathi uyazithanda qha ezalayithi. Ndiyacela please. Ndiyacela please. Kuba ziyathanda ukuzenza. So wena ndiyacela usincede please. Uzoyenza le ngosizo kubhatala. Uzoyenza le. So le nto izokwenzeka ixesha elingakanani? Ndiyafuna uyenza le nto itshomi zamanzi mazithini. Ndiyakuva qha ndizoyenza le nto. Ndizoxolela itshomi zam. Ndizofika kuzo nakanjani xa ndiyindlela. Ndizokuyenza le nto nakanjani. Ndingahamba masuku. Okay, vaya face wathetha. Gama lami umthembekile ngoku ndimgile mhlawumbi nomthola xa ngifile sinenenzi zezekile kalobe nilight ndimdala ngoku ndifundile time lami ngosekho mele namkele imeko ndiphilele nesixeko ofana nami wayikhona akekho asuzencame sebendiqhwabele ndendizifumane bendizinqwenele tshintsha amabala sezobaleka okundiyabazi zobabaleka ababapasi abamakhi bayasikora nje kuba belalela sikhele musaba andisipayi nenezam usibhizi siyaziphandela bekunzima ndibincuka bendiphethe phantsi kwaphela ngam izibophe zibhithini ngokuzityebile khanga ndinyazi siqale sisonge le nto ngasasiphelele banye batyhafile abanye baphelele izinto ziyatshintsha siyavuna bakholelwe amangara tuwona uwakholelwe ndisethofa nedenga siphelele siphela iphupha lama andingakholela noma sajela kaloku ndajolela ndithandi noncama soloko ndizipholele ndithandela imali amathiri Qaphini majida benifuna uthetha nani yabo. Khona emezinye imethi majida endifuna nizithathe yabo. Isingile izamethi masotsha ndanaza ndijula. Kodwa nasoyenga masotsha. Kanjani? Ngihlala kulemithi. Kodwa ngifuna uzazi. Dijole nami soyithini wemajida. Ngiyafuna ukuthi sonke sidibana nayo kanjani ukwazi uthetha nazo futhi. Ifabe yakho. Nami ndafuna ujola majida kuze majida. Asiye inako bafethu soon. Soze ndicithise sowusiyana kanjani. Yini mina majida ndanami nenizogqithisa. Uzithandiza zibona izimethi noba kungomso. Okanye nifuna ukudibana nazo namhlanje thini wena? Zodibana nazo kanjani semajida. kodwa zange wandiposa undibamsandla ezintwana zinemoto zikufuna apha kodwa zange wandiposa undibamsandla ezintwana zinemoto zikufuna apha I just hope you're doing well in this life thing cause I'm also doing well in this life thing used to hug you when you cry but we're fighting kwakulula ukuthanda cause you like me way before nigga chance knew you like me wawuyazi ndiyijana and you're lighty used to hate you when you grind you be lightning but then cause uthetha now phinda ube chilled baby we're mesh made like on my cheese eat your kitty till you can't and the munchies when you're busy going down you excite me when you're busy going down you excite me why you always gotta fight class party ujezwe easy apha akastandi vela funa fucking Kusiyacela uzapho. Gama lam ndimele kuhle. Cela uthethe ufuna ntoni? Andinaxesha. So please cela ukhawulezise. Ndane ngiqala ukubona. Ndiyakuthanda To ndiyakuva ndifuna ukusa kude nami. Nami ndiyakuthanda cela ungadlali ngam please. Ndiyakuthanda mos nawe uyandithanda. sobuso yako ngikhaphe. Sabe sophola shusha. Unamaxesha okude phele ngithatha imthwalo yami phele ngiphindele ekhaya phele ngiphindele kithi unamaxesha okude phele ngithatha imthwalo yami phele ngiphindele ekhaya phele ngiphindele kuthi Hayi mani phumulile ngoso nohlukana nawe. Hayi nakhumula. Nami ndenda kukhumbula kodwa ngicela ungadlali ngami.
Ukwenza sure sithando sami uba ndiyakuthanda. Otherwise wena ufuna kusikhela ngoba mina ndiyakuthanda nam. Cela sithando ngendlela erayithi uthini undithembe. Yazi intoni mani, andingabiwazisi. Ndicela ukhaya ndithetha nayo efowunini. Okay, ukhaya. Andiyazi mani, kodwa ubona akajuleni usimzameni nemedi. Ndiyamthemba mfethu, ngoba ndimthemba. Yazi ntoni, khasizame mfethu, sijonge nje uba azawuthini. Yazi ntoni mfethu, ndingafuni jolani. Yazi ntoni mfethu, ndisithi samele ubona itshini mfethu. Ntoni mfethu, ndithe umjita uzayivuma le medi. Kuse inenzile la we. Lebeste masenze pha. Izilight funa nizihethe ngibani sayivunyiwe apha kuni. Zanika 600 xa nivunyiwe. Nizalayithi nizihethe siyaqhela. Kuvunyiwe ubani apha kuni? Mna sendifumene out igama lakhe nguNako. Uphaa kula majita. So ke ngoku mna ndajola naye. Yenzeka into. Mamelani sizoyenza le nto. Ukwenza kwethu isinike imali yethu ingazithandi. So into ke ngoku sizoyenza le nto kanjani. Ayenza le way 600 kuthi nca. Nam ndifumane out kule majita. So idelete senze into nisinike imali. So the way siyayenza sizihethe zalayithi sihlukane nendoni. So ithumi yam iyajola ngokuqala ujola kula majita. Nowam ndaqala izimazi. So ndisendithandana mna ndiyo kule way sendithandana. So ngendawo kule way yenu izoba khona ndobona kule way niyenzayo. Uzicela nisithenge sonika le mali. So yintoni 600 nca yintoni. Le nto ithetha igqityiwe ngo-2. Yazi ntoni, masithuleni sihambe qha. Yazi ntoni? Asenzeni mandoyi. Sihlukane nayo singabona zizilapha. Yazi majita masithini man.